Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak khe soyabin baja chana hinwi, hinkhe bahai khe kothok khe soyabin baja chaiman phaidi ani video no paisak norok nai tongdi, khe norok buji manano. Nahadi ang oro Sista ni soyabin duita packet nakha, ang khe Sista ni soyabin khe belai no chajago, ekdom soft soft o soyabin, hinkhe tai tobo torya chibi chikonya ekdom ojon wngo. Hinkhe baki soyabin rok khe ang aswk chajakya, tabuk phaidi o soyabin no packet chirgranai. Nahadi packet khulogwi naikha hinkhe aswk wngkha duita packet twi tabuk norokno phunukgano medium size, nahadi kotor buya chikon buya ebe naithok naithok. Obono tabuk norom khainani bagwi ang kaisa twi boksakha karaio hor mwswngwi rikha. Kisa twi kutuknani suru wngwi haikhe hinkhe no soyabin no rwi rwnai. Nahadi phutik phatak kuphur kutuknani hai twi wngwi haikhe o jorao tabuk soyabin no rwi risinai, soyabin norom khainani bagwi, soyabin no chomma bagwi twi kwchang bai chomya, twi kutung bai chomkha hinkhe soyabin bahai kwthwng, o soyabin bahai rok thango ta aboni bagwi. Hinkhe twi kutung bai hinkhe khaikhe som kisa rwui ang kolwi rwi rwkha. Tabuk ekbar kutugwi phaikha hinkhe no hor off khairani, nahadi ekbar kutugwi haikhe ang logi logi no hor off khlai rwkha. Tabuk phena rokno khibinai, phena rokno khibiui soyabin no thanda rwnai. Hinkhe thanda kaisa tangwi manai bwla aboni bagwi bono thanda rwnai. Nahadi soyabin thanda kha, tabuk tangwi mankha, tabuk soyabin bisingo twi hama rokno kaham khe sebwi twi no rohornai. Nahadi mo hai khe sebwi, kaham khe sebwi twi no rohornai. Omo pore khe kaisa bati o ri rwnai. Omo hai khe no jotono ang soyabin no sebwi jotono ang tisa bai sinai twi. Soyabin no twi habwi tongma rokno. Nahadi mwswk wngkha tabuk o jaga binding ni bagwi ang rwnai som kisa rwnai. Ruk phuru bo som tongo aboni bagwi som kisa rwnai, som pap khai thokya wngnai se. Am pore gulmoris gura kisa charwi rwano tongkhai rwdi norok. Gulmoris bo yoksi yoksi wngwi thogo chao. Am pore swtwi kisa rwi rwnai colour ni bagwi, baja rogo swtwi rwkhe belai no colour naithok wngo. Am pore khai moso tabuk guri ri rinai kisa, norok bwswk yok chanai, yok chaya hinkhe moso chaya hinkhe norok bad bo khlai mano, chwrairok chana hinkhe moso rwya bo tong mano. Hinkhe ang khai risum haching phulwi rwkha, risum haching rwmai mani yagulo norok toktwi rok rwna khe rwi mano o jaga o no binding khai phuru. Hinkhe ang cornflour rwnai direct no packet khulugwi rwi rwkha nahadi. Powder hai se dobon dobon kobonwi thangbai si o packet ni lukhlai rwmani. Ang oro 4 chamuch rok rwkhana cornflour oro total, obono tabuk mix khainai. Kaham khe mix khainai obono, cornflour jodi no nongni kwrwi hinkhe norok moida rok phano rwi mano, hai khe mairum gura bo rwi mano. Ang khai cornflour ani yago tongmani bagwi ang rwkha. Tabuk omo cornflour bublaimani yagulo mairum gura powder bo kisa rwi rwnai. Teibo cherem cherem khainani bagwi. Obono bo tabuk mix khainai. Mix khaibaimani yagulo bono srapsa rest tonwi tongnai, kaham khe mix khaibaimani yagulo 20 minute rest tonwi tongnai bisingo habrwna bagwi. Mix wngbaimani yagulo karai thok tungkha, twrwk twrwk khai yak bai no rwi rwano. Soyabin no yak bai twrwk twrwk khai rwi rwkha nahadi. Hor bo tabuk thok tung phuru simi hor norok thok tung rwi nadi, hor kwbang khaiwi tabuk khai medium khai tonwi tondi, hinkhe taratari no soyabin khamwi thanai se, aboni bagwi hor kom khai, hor medium khai no norok muphundi. Nahadi hor medium khai tonwi chakchi chakchi khainai, tabuk bono phirogwi ri rwnai. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha khe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khai di nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang nango, aswkno hambai. Nahadi omo chak kwchak kwchak wngkha, aboni bagwi omono tikhlai sinai jotono. Tikhlai baimani yagulo tabuk haino hai tei koksa rwnai, tei koksa bo sernai obo haino. Omo bai se rwi risinai tabuk khai tikhlaimani omo baino. Obo hai khe obono bo haino hai kwchak kwchak khai tikhlai bainai. Nahadi kwchak kwchak se wngkha obono bo norokno phunuk gana o nahadi bwswk phumulokjak kaham kaham motom jip jip wngwi tongkha. Omo hai khe jodi no norok chaya khong khe chai naidi, belai no thogo soyabin no. Soyabin thokjak ya rok phano ma thokjagano, omswk khe kothok obo hai khe chakha hwnkhe. Soyabin nobo norom tei cherem cherem bo wngo obo hai. Nahadi aswk kwbangma ang jotono seri tikhlai bai khe obono soyabin aswk kwbangma wngkha. Norokno ang phunukgano bwswk sop sop nahadi. Ekdom phumulokjak tei cherem cherem wngjak obo. Belai no thogo obo hai khe chakha hwnkhe. Kha khaio norok buji mankha na nahadi bwswk naithok wngkha, swtwi rwui bajimani bagwi soyabin ekdom motom jip jip wng tongkha. Norok jodi no chaya khongkhe chai naidi, norok binding khaiphuru toktwi rokbo rwui norok sapigwi chai mano. Hinkhe ang khe toktwi rok rwliya, norok rwui chadi, jodi no toktwi rok chai tongkha hinkhe belai no kothok soyabin amtwi khe serwi chakha hinkhe. Kha khaio norok buji mankha na hinwi, bwswk soft, taisa norok bai malai phinai next video o.